Safari ilikuwa ni ndefu sana. Safari mwaka huu ulikuwa ni ndefu sana, na safari ilikuwa na milima na mabonde. Ilikuwa ni ndefu kiasi cha kwamba tulikuwa hatuoni mwisho wake, na kuna muda mwingine tulikuwa na watu wengi, lakini mpaka tunapofika sasa hivi tunaonekana ni watu wachache sana ambao tunakaribia kumaliza safari. Safari ilikuwa na milima na mabonde, safari ilikuwa na furaha na machozi, safari ilikuwa na mbwembwe na sifa za watu, lakini safari ilijaa kukatisha tamaa sana na watu wengi walionyesha kutokubali maamuzi yako, na wengine walijumuika kukatisha tamaa. Safari ilikuwa na vitu vingi sana, lakini mpaka tunapokaribia kumaliza bado tunamshukuru Mungu kwa sababu hata sasa hivi ni neema tu. Safari imejaa na vitu vingi sana, tukianza kusema moja moja tutamaliza. Safari ilijawa na tuzo ya heshima, safari ilijawa na furaha ambayo pale nilipoamua kutembea katika usahihi nilipata heshima na watu, nilipata kuheshimiwa na kupewa tuzo